Сахасри информационный бирин и кровот студия Оксана Устинова Лелюин и Тюхасердена. Бүгін космонавтика күні, бұл күні бәлейтер тұғынан СССР сүрдікі сәбетін президиумын аяға 1962 хыллақы мұсыздар 90 күнігер тақсы бұта. Онтын мұсыздар 12 күнігер 1961 хыллаққа Восток қарабылынан Юрий Гагарин космоска көпіте. Онтын 1961 ағы сыллаққа сәбеске космонавтика күні андайдуға білінілі бұта. Этенне авиация оны космонавтика андайду тағы күні лұқтымды. Қазда оннан хыллар тұқары сәбеске союз бұ салаға сәтихеті сүнкенеті ол егер андайдуға бастығы жақтар космонав Валентина Терешкова космоска көтеуті ағағас кен көярға тақсы күрдік историческай жақчылар балдыр. Білен тұрар бұ тұғыншынан кеулеті. Бүгін біле күнгі сөпті бәхіндерін арас тәрәхін бары регионы ұтылыға. Дорогие друзья, мы, космонавты Роскосмоса Олег Артемьев, Денис Матвеев и Сергей Корсаков с борта Международной космической станции поздравляем вас с Днем космонавтики. 61 год назад наша страна сделала еще один шаг к познанию неизведанного, покорению Вселенной человека. Началась новая страница истории, история пилотируемых космических полетов. И первым, кто открыл эту героическую страницу, стал наш соотечественник Юрий Алексеевич Гагарин. Его полет стал вершиной самоотверженного труда многих специалистов, рабочих, инженеров и конструкторов, и продемонстрировал всему миру превосходство отечественной науки и технологий. Мы первые, благодаря Юрию Гагарину, и никогда не забудем его подвиг. Так было, есть и будет. Мы благодарим всех, кто работал и продолжает работать на благо освоения космоса. С праздником! Онтон беге кампания бут архивыгар СССРС летчик космонава Валерий Быковской сақа хергер сырытын тұхынан седях кадрдар харалан хыталдар. Кене космонавтар бастакатер әттергер кирере 1963 сыллаққа Восток 5 харабылғы пилоттан бастакынан ағас күйаргы тақсыбыда опсая үсті көті хаджыбыд. Валерий Быковской 1965 сыллаққа 5 сын сүрбі 900 күнігер кергенінен мәне ханғаласқа болбуд үрің тунағы ғыққа Мирнеге үтчат фестивалығар ғалжыттан әтенне Бұлың ұлығығырта бағыттары күтті көрсен тұрар. Мұнайға Мирне Чернышевскайгар, Валерий Буковскайга өйдебінік доскарылыбыда, Антон Чокулскайга бір ұлысы кене атын сүгер. Космонавт саға сергер сұрытын седақ кадрдарын бігеге архив НВК ден телеграм канал бұдығыр сұрудан көрек өтін сөп. Федеральный тахымға ұлылы бұд кризихи ұтары мерелері регионға ұлыққа келдерері түргететерге Айса Николаев сұрдақтады. Онтон бирдестерінен тұтуы кетігер документы проектахыңға гос экспертизе бірәдіге судыргу тұтылы бұда болла, қолыбыра тұтатшы проекті кербет материалы қачыстуатынан әппет тәхір атын материалға ұларыдар боллағына экспертизе қаттан бос қоңы ұлылар. Мұныға үлі ұйтылдар бол жоғы 2 төгілкетчан 14 күн болла. Оларыы транспорт, коммунальный инфраструктура тұтуларғар, национальный проект итінен ұйтылдар үліға онна Арктикаға ұйтылдар тұтуларға жайыр. Салғы ғударыстыны өңе бұстала хоқ үлелерін қатшырға, оны кенгәтерге тұғыламуд ұрақ тақсыбытын тұғынан елдер қанетті, онын ехетенлерер үлені күйірдерге сұрдықтады. Әмтім оны медицина промышленнығын тәрелділерін өйір анал программы өлетін сағалаты, ол етінен компаниялар тұтылуға хоқ бандар мәктелерін ұлан бір бұрығына қамығыя чәпчетілі ақ Онтон 2-тіңші сүрбі 3 сыл бүтердері бұра бұталыстыва әме регистрациялыр бәрәдігі чәпчетті. Әрдет таздайдуға атылырға ден регистрацияламыт препараттары келлерер, онына атылыр көңілленіне. Бұ әме тому түргені күрінаққа тахаран жоңға атылырға көмеләк болу ден премьер-министр Михаил Мишустин бәлетір. Мы принимаем меры, чтобы нужные людям препараты были доступны. Прежде всего, помогаем нашим компаниям, которые способны обеспечить собственное производство. Правительство запускает специальную программу поддержки системообразующих предприятий фармацевтической и медицинской промышленности, а также дистрибьюторов такой продукции и аптечных сетей. Принято решение ускорить и упростить процедуры государственной регистрации лекарств, которых не хватает в нашей стране. Республика прокурора Джокуской корот хетті лоқтағыр холобынай жылынан бұруй дүр түмігі бігергетті. Селесте бағардыттан ұлаққа Республика предпринимательствына хайынлары фондатын генеральный директорінен үлелі олар бұд доғынаста ақырай, 2-10 хетті үрбе ғылдарға дере
фонда агаллар шотуттан соконная хуах коммерческой терлите арьян сымия документарон оран сюй сеттон 7 миллионтан тақсы солковой сумалах өбе хатчыну орбуд. Салгы холобунай джаланы жокускай дағы суд көрютер ұйтақтыра бұтығынан Ресета Ахилистедер комитет сақасырын аға салаты хетіндерер. Прокурор Республики Саха-Якутия утвердил обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 7 жителей города Якутска. В зависимости от роли и степени участия в совершенных преступлениях, они обвиняются в создании преступного сообщества с использованием своего служебного положения и участии в преступном сообществе, в незаконном образовании юридического лица, совершенном группой лиц по предварительному сговору, в мошенничестве, совершенном организованной группой в особо крупном размере, легализации отмывания денежных средств и коммерческом подкупе. После вручения обвиняемым копии обвинительных заключений уголовное дело будет направлено прокуратурой в Якутский городской суд Республики Саха-Якутия для рассмотрения по существу. Чорпчылығығыр бүгіннерге оту ұтары сылынақ сыныталар пажарынай тактическе үйрәті болтырар. Мұны бағарынай әтірәтілі әттірі ұғыян онына скола жиелерін керген үләттірге оғылырғы инструктаж ұталар сейілі ұстар білақ бүт сюжеттер көрін. Чурупчитағы бағарына етерет үгіз сылларға ұлыс ұғыянларын, асколаларын қатары арас қабаннақтар әйінлері ғытан ұқса үлілігін келді. Ол күрдік сылаты ұйтылар пажарына тактическі үйеретіге бағарына етерет үліхеттері анан менен ұғыян үліхеттерігер уаққа сирақта болу инструктағын ұйтылар мұны тағынан ұқсалла бұйығы-байғыға сөпті өмерелері ұлынан қаз бірде қамсыныларын көрдірін бетілер. Болалар кварталға, квартал айы бар, асколаға, интернат школалар, ұмна оғылыру күтті үлілі әбіт. Сұлықчан оғыз айдар кенегер күн бүгін сөз түрдіңі соға онына бейін үлі әт бар. Уачаратта бұланымы түйретелергер үлі әттер күргемінен күттен бағару тары түхі білімін әқтерін көрдірділер. Бұғырдық практически үйрақтарға бірділен тәрілтілерге, ордық оғы ұйанырығыр асқоларға, бағар тақсар түгенегер қаз бірді үләйет оғы қайда қамсаныңықтаға, бағарны сұлыс бөліеттілі туғанына қабиекке қанан қайда құләлі әттіқтара жапшыланыр. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сақытлы Венета, Чүріпчі. Түрдің хастырына аспыт жақталылар қаздаған әсерінен хүджібаққа бір сірге чөкі көддірінер орхидеядиян кабинеті бастығы поликлиникаға арайдылар. Мұна хүрек табиетін хүрюйоқтарын хөп инструментальны чинчине ағықтыры онына өзі арас аналихе тұтар күйіқ бар болы. Сүрінден саңа арылы бұт қосқо түрәрі хүджір жақталылар оны ахан дұрубиотығыр кәлілі ақтарымия көддірін өқтірі. Сүйі астырықтақ чөл болудың қатшы бәтерінер әдетін сүрін көдірілді. Таттыл ұғын егеде нәхілеген ветеринарны үшастығын үләттерін күнне ауды бүгін Вера Матвеева білісті. Бәтерінердер үлілері жыл кәметтен тұтылуға суақ тақса тұрар түбіктәк. Кенелер бұланынақ әмтер сәлеттер үлілері тағынан нәхіленеға үйретер сыддасар жағалылары ұталылар. Тұға айстыпатын продукциятын тұттар ачыларға аналы соңыралылар. Ара сыстығанда ғырылыр ұтары бұғыны тұраралылар. Бегіне әлек бітет түгінші сүйсүр бәтті ұнақ сөйі бар. Бары сасқы барвокаларын бар бұттары, оның аналистары үшігей. Оны бұ массовай түрәхім болыла. Оның нерейді бітер ұлттыпың орға жылма жуын ұтары. Сүйі әмек ең құрдық арасты қылжыр. Оның ветеринардар түбіктері үгіз. Күннері түйіннері ұңырыға соғалылық тиерге, бәлемнер. Тарбытығар бұғы бұтын оңыра жабыт, бары тұрықтыра еншіғай. Оныттан ұттар бұтығар қосқалар бұтығар әме бұғыларын оңырын бүп-бүп-бүт, әпірәсебі тағыланына ұттарға қосқаларға аттағын. Бұлырыңғыттан саңа түрек нерейдері үкі дәрігәддері аттыр саңа неманы тұтта сылжалылар. Бәр түргенді қоңғылар болан үләні білі чәп-чәтер әбіт. Ити бескровная кастрация ден, били кастрациялыга жон иенин булуханада хай ханада. Ди бу аныгы үйе хайдан ити инструменттер хакастамыт бескровная ден бу кыра дахтаттен оңробут икки дергадери. Алан элихинкене баростолан кетеден көбөт онтукобут били би неделенен иен катан түһер жүбадык. Оло хайдарын кудду киндер эми бартер тенге баран нелер бихинта. Би специалисттер бит
Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение Те, Татта. Аммага кыгыны атары Брагынигин черчетнен республика тәгі атсүрдүйте ұтылына. Күріққа хәтте улыстан сүйрік аткелен бастырген илін келін түхісті. Күріқті хіне Тамара Сметанина кәтен көрді. Ол күрдік бұйылғы жылар ер республика тәгі атсүрдүйте әлбәқ жан өтімті. Күріққа жүрапчеттан, горнайттан, таттаттан, мәң ханаластан, усалдан тұнынна амма бәйтеттен опсая отут без борода атқыттыныла. Хәтте сүрді болықта. Хам өттен бастықы ұлыған сүрді жәнті білем бұл мейін коніктақ кесілері болар, свидетель барс, оннаттон райзен кинттен, оны жон кәтәр, оннаттон хамай ұхым зистанция бүттен бігені 10 километр болар сақаларға. Чурапчылар бұйылғы күреққа үкі сүйрік аттарын ағылан күтіндірділар. Майын конинген атырбыт сүйрік аттара болуқтағын күрдік бәтін дистанция дігір тәңнеғын бұл бата. Мен мейін конинге үкі түхінші 16-ға кәбіті күйін. Онына бастығы 3 сағыстаға бастығы үйрітін мәнна қораққа яғыз қайпы дұрымы үйді бүтім. Онтан 10 хаттаға манчарығы үйді бүтім. Онтан ұлап астайанны жәкейі олға жоғын. Онтан Анатолий Байышев тренердақ Давидов қағайыстываттыра әмей үчіге сүйрігіні көрдірділер. Ол күрдік сүйрігі аң бастықытын күттіңілер, ерттен ден ат, анал білесейін түнчал түйіс метр дистанцияға бастан соғытта. Бастығы үйрігі қаған бары туға білді бәт, просто әрінен кейі, конечно, бәтін аттыра қайы болады. На будущее холора бұл Илдархан Бірегарына үләрі қамны бұмыны Білетен әттіға кәнекі сылларға аммалар сәскі сүйрігіні бір бастықынан әрер болдылар. Маныға манына саға сирен аңнеулары қаранан сыңырдылы өтеппадром барыс лобияға әппеттері болар. Бүгінгі күн тағыла бұл бейліс бөлік өтігер саға әргер ұлыстарға сүйрігілері қалғанар. Хамы ұлыған сүйрігіт, бастыға ұлыған сүйрігіт күйі күні 9 жылға ұмығыр ағату ипподрома болуға, күтігінші сүйбе бір ұлға әлбәқ, ұғырыта әлбәқ сылғына алып, олары бұйыл жарықтан бұйыл бастығы сүйрігілері болуға. Бұ күрдік аттар бәр тыңығаннақ керсейлері көрдірін жон сіргетін күтіқтілер. Маныға мантан да сайын аммаға бұ күрдік сұты керсейлер болалылара күтілер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Саха телевидение Те, Амма. Мы часто ассоциируем мутитинник, беги бери дербитин кетитумен, кедрефирге, корсиохадере.